Вӗренӳ флагманӗсем муниципалитет професси конкурсӗнче ултҫӗр команда ҫурма финала тухнӑ. Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ лапама ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Пӗрремӗш тӗрӗслевсем куҫӑмсӑр майпа иртнӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулнӑ. Ҫурма финала Чӑваш Енрен Вӑрмарсем тата Елчӗксем те лекнӗ. Акӑ вӗсем Елчӗк, Чӑваш Ен чысне ҫулсерен Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлекен паттӑр вӗрентекенсем. Кулленхи юратнӑ ӗҫре вӑй хунисӗр пуҫне кашниех ҫӗнӗлӗх патне туртӑнни вӗсене ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тума май парать. Эпир пӗрремӗш тапхӑрти тестсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа ҫурма финала ҫитрӗмӗр. Халӗ эпир Раҫҫейри пултаруллӑ 120 команда йышӗнче. Нас в команде ровно пять. Все мы делаем на пять девизпа малалла талпӑнса квалификацине ӳстермелли программӑна алла илетпӗр. Хамӑр муниципалитетри вӗренӳ тытӑмне ҫӗнӗлӗхсем кӗртме ӑнтӑлатпӑр. Курнавӑшри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хуракансемшӗн ҫак конкурс ҫӗнӗлӗх мар. Ытти ҫул та вӗсем хӑйсене тӗрлӗ ӑмӑртура тӗрӗсленӗ. Пире район командине чӗннӗшӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. 2019 ҫулта эпир «Учитель будущего» пуласлӑх вӗрентекенӗсем конкурса хутшӑнтӑмӑр. Пӗрремӗш ҫитӗнӳ пулчӗ вӑл пирӗн чухне эпир ҫурма финала тухрӑмӑр. Пирӗн Уфана каймаллаччӗ, но тӗрлӗ сӑлтавсене пула эпир унта кайма пултараймарӑмӑр. Вара 2021 ҫулта флагманное образование школы конкурса хутшӑнса тата эпир ҫурма финала тухма пултартӑмӑр. Хальхинче вара Чулхулана ӑмӑртма та кайса килтӗмӗр. Халь эпир виҫҫӗмӗш конкурса хутшӑнатпӑр. Флагманное образование муниципалитет шансах тӑратпӑр финала тухмалла пултӑр тесе. Флагманное образование муниципалитет конкурсӑн тесчӗсем, пӗрремӗш тесчӗ пулчӗ вӑл. Функциональная грамотность, иккӗмӗш тесте общие знания, виҫҫӗмӗш тесте вара психолого-педагогические и экономико-правовые аспекты развития муниципальной системы образования. Эпир ҫак тестсене кашнийӗ хӑй уйрӑм компьютертан тухса паха балсем пуҫтарса полуфинала, ҫурма финала тухма пултартӑмӑр. Вӗрентӳ флагманӗ муниципалитет конкурса хутшӑнакансем ҫу уйӑхӗччен Раҫҫей малашлӑх ҫӗршывӗ лапамра вӗренеҫҫӗ. Ҫурма финалта вӗсен тӗрлӗ презентаци, мастер-класс тата пач кӗтмен хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла. Вӗсен ӑсталӑхне, пултарулӑхне тӗрӗслеҫҫӗ унта. «Управляй образованием» ушкӑнра хальхи тапхӑрта ҫурма финала тухнӑ командӑсемпе паллашу пырать. Унта командӑсем ӑнӑҫу патне мӗнле ҫитни пирки каласа параҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗксемпе профайл командӑна сӑнласа пыраҫҫӗ. Команда ячӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗм ӗҫе пиллӗк паллӑпа тума тӑрӑшатпӑр. Кунта ҫак конкурса тӗрлӗ ҫулхи ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, чи ҫамрӑкки 26 ҫулта, асли вара 70 ҫул урлӑ каҫнӑ. Эпӗ питӗ хавас ҫакӑн пек пултаруллӑ, талантлӑ вӗренӳ системинче ӗҫлекен ҫынсен командинче пӗрле пулнишӗн. Мӗншӗн тесен ҫак конкурсӑн тӗллевӗ те ӗнтӗ вӑл ҫамрӑксене малашлӑха валли майсем туса парасси. Ҫурма финала Елчӗксем те, Вӑрмарсем те хӗрӳ хатӗрленеҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑнӑҫу сунатпӑр.